hearing. Gorfod yma yn cael ei weddill yn opio. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Stan y ti. I'll go bod pawb di aros. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Awn ni gychwyn y lleia. Roesa chi gyd yma. Diolch chi am droi draw. Ymddiriadau, Anwen. Cyfeiriad gan Delyth Lloyd. Dwi ddim yn siŵr lle mae Ifor Glyn am Gelfed jam y gweld nhw. Mae Ifor di ffonio bore yma. Mae o'n trio dod i fewn ar y llechen. Dwi'n meddwl bod yn aros am chydig. Beth ai bod o'n... Fedrwn ni gysylltu fo Ifor? Oce, iawn, nawn ni aros gawn ni gyswllt efo Ifor. So ti'n cael ymlaen a na'i gael Ifor i mewn to get to the process. Can you put your camera up because you're up here? Can I put my camera? Dibynnu os y cadeirydd yn penderfynu bod eisiau aelod i mewn ar gyfer y materion sydd yn sylw o'r pwyllgor cynllunio. Oedd yn eich cadeirydd sy'n rhaid amser. I fod ewn ni. O, na gyda EPR Jerry. David, that's good. She said come on, David. Keep the camera off. Wedi David. O, dy. Beth ydych chi'n lwcio'n? Mae'n long sbyn sy'n lwcio'n. Cael cysylltu efo i gyrru e-bost Sorry, He should be just arriving now.
Croeso Ifor. Croeso pawb. Wyt Sori ti'n fyny, wyt ti'n clywed yn iawn? dwi'n clywed rhywbeth. Ynddo. Chi'n iawn? Oce, diolch yn fawr. Nawn ni gario ymlaen, felly dim ond un yn ymddiheuro, ia, Anwen? Iawn, Ocê, Delyth. reit, diolch yn fawr. Dasgad diddordeb rywun? Oce, dos y neb. Adroddiadau gan y cyfarwyddwr cynllunio rheolaeth tir. Dalen 4.1, ia. Dalen daw o fanna. Mae eisiau cyfnodion gyntaf oes, Owen? Oes tad, eich yn hollol iawn. Na i gynnu bod y cofnodion yn gywir, sa rhywun yn eilio? Pawb cydweld, slwch yn dda? Gynnu, rhywbeth yn codi ohonyn nhw? Dwi'n bod i beth yn hynny. Greg, os dwi'n neud tudalan saith, mi o na gofyn am diweddariad ar cais yn Sun Beach, llwyn gwrel yn yr pwyllgor dwytha, jyst i gadarnhau bod y cais rwan yn cael ei gynnwys yn yr agenda heddiw. Ynddi, mae yma heddiw. Oce, diolch yn fawr iawn. Iawn, awn ni ymlaen felly i'r Dwi'n pasio. cais cyntaf, ia? Adeilad allanol yn y graig Glan Conwy, beth ys y goed. Richard i gymryd hwn, ia? The Doctor Who? Yeah, something's gone very strange with the audio. Iawn, oedden ni iawn cyn Ifor gyrraedd. O, diolch yn fawr. Sŵn. Welcome ar beth i gwirion. Rhyfedd ydi hwn ar y sgrin gen i fyd. A reit, sy'n glir rwan. A Rob, just yn sortio'r sain allan cadeirydd efo Iawn. Richard. Oce, diolch yn fawr. Okay. Diolch. I've still got a... Rob, I've still got a... Yes, I'll do without them. Yeah. This application was first brought to committee in, I think it was January this year, and deferred because of late submission of structural reports or rebuttal of structural reports, and on request by the applicant it was deferred. We're now in a position to bring this again to you. We've had various backwards and forwards with the applicants, with various statements and reports, which I hope you've all now had. Fortunately, something came in quite late on Friday, which I circulated, as well as further comments from our tree officer, which I hope you've all had and been able to read. The application is for the conversion and use of a rural outbuilding for tourist use in connection with the forests, the high ropes course in just outside Betws on the A470. Version of rural outbuildings can be considered on two basis of two reasons. One is for farm diversification, which this one isn't, or for in connection with an existing tourist attraction,
which is where this one comes into play. It's around about 2.5 miles up the road, but we've considered that is close enough to be used as part of the tourist attraction. The application, as we see here, it has gone through various iterations and pre-application. But if I just highlight what we've got here, this is the back road between sort of Ferry Glen and Betws-y-Coed, the outdoor the outdoor clothing shop. It runs the other side of the Avon and is quite a narrow, winding road, goes underneath the railway. What is proposed is a parking area in this area here, so that cars don't have to run across the field. It'll be pedestrian access only to the outbuilding, which is here, and sewage and water will be run to an existing outflow here. Also shown on this plan is this green area, which is the biodiversity enhancement, which is an area of tree planting. If we move on, where's my button? So just looking at the building itself, it's described on the OS maps as in ruinous state, and we can see that it's 2 gables, 1 complete wall, and then an incomplete wall here. But there were 2 openings. When I say it's not complete, there were 2 openings here, but it's lost a bit of its gable structure, and I'll just run through the photos so we can see. This is the elevation facing onto the fields, which is the complete long wall. 1 gable, 2nd gable. But the other important thing to point out are the nearby trees. This is a mature oak tree with exposed roots. The area is ancient woodland, and in consideration of this application, it was a TPO was put on all of the trees around this building, which is normal practice when we consider that there might be a danger to trees, mature trees. Just looking at the building, one of the openings, and it has been rebuilt. It has lost some stones, and this gable has lost some capping stones. Looking around, you can see exposed rocks. And this is where the pedestrian access is. Just while we're on this one, there is a small stream here leading as a tributary into the main Avon. The pedestrian access will run across this field to this gated access here, which will be pushed back into the field and used as a parking space for the visitors. Looking back in, you can see the building here. This is obviously when there's no leaves on the trees. This is, I've included this one just to show that when the trees are in leaf, that the building is well hidden. And this is the gate which they want to push back to provide a parking space. And again, looking back at the lane, this field was last year or a year before used for a pop-up camping site, but in the past it was used as the compound for improvements to the A470, which is quite a few years ago now, but it is now used for grazing sheep.
we haven't heard that the pop-up camping site is coming back this year. Policy considerations, the most the preeminent policy will be DP9, which is the conversion and change of use of rural outbuildings, which I've explained previously, will allow for this building to be converted as part of a tourist attraction. But there are also conditions that have to be applied or conformed with, most notably in the reason justification is that it has to be substantially complete, structurally sound, covered with a substantially, I'll yeah, exactly what it says, so that there's no confusion. It's worthy of preservation, permanent and substantial construction, and defined for the purpose of this plan as a building with structural walls which are demonstrably sound and up to and including eaves, covered over by a substantially intact roof. Now, this is where, as officers, we feel that this building falls down on policy terms, and advice to the applicants has been consistent throughout. Well, it's quite a few years now. And they did do pre-application, and in response to that pre-application, on 4 occasions, written letters were sent to them explaining that this building could not be considered for conversion because it doesn't have a roof, and it is in a ruinous state. I mean, they came back with the structural reports, which we, as an authority, had an independent structural report. I mean, that is inconclusive as to whether the building can be converted without substantial rebuilding, but it does require a significant extension, which doesn't double the size of the building, but it's very close to. I will show you some. I mean, the plans are in the agenda, which shows the extension. It's shown with timber cladding. Another significant effect will be on the trees, which our tree officer considers are could be harmed by this proposal, not just in terms of proximity, but in terms of its effect on the roots of the tree. The applicants have devised a method which is claimed that won't harm the roots, but I mean, we still hold doubts as to that until you actually put one of the augers into the ground. We don't know how close the roots are going to be. We don't know how many there are. I mean, initially they did say, well, we'll push the roots to one side, but when you got oak tree roots of that sort of size, I mean, they're not going to shift. But they have now come back to say that they will shift the pile, which will then go down to bedrock to enable a floating foundations to be inserted into the building and for the extension. I don't have an awful lot more to say about it, other than this area of the national park is tranquil. There's an area of the Avon which is favoured by fishermen, known as Llyn yr Afanc or Beaver Pool. The lane is used for people walking from Betws along to Fair Glen and back again. It is a tranquil area, and we have added, or I've added, a second reason for refusal on this application from the January committee, which we consider does interfere or does harm the special qualities
and the tranquil nature of this area. So the moving on to the plans. On the left is as it currently stands, and on the right, I'm also concerned about these windows that are proposed to be inserted into the one complete elevation. Because it's random rubble, it's very difficult to insert a window. It's not impossible. I mean, I know the applicants will come back with reasons how they can do it without greatly interfering with this elevation, but it does mean taking bits out of this this wall to insert the window. It's not like brick where you can just go zip, zip, zip and insert a window. So there will be an element of rebuilding here. Not, I wouldn't say it's significant, but it does mean once we will never know until the builders get on site. But the one thing it does require is a complete new roof. There are no roof beams existing, and also an extension to the rear, which you know, it's fairly, in comparison to what's there, it's a significant extension. It's not a big extension, but in comparison to what's there already. And in floor area, open plan, kitchen, very simple accommodation, doorway and bedroom and WC. And a roof plan. In order to gain light in, it does require roof lights. So conclusions are that it is, in your officer's opinion, contrary to policy 9, irrespective of what they can do with regards to the foundations and the roots and the effect on the trees which are covered by GPO. We still feel it is contrary to policy 9. Other examples throughout the park, we have given consistent advice to applicants and other members of the public that if it doesn't have a roof, then it's not going to be considered suitable for conversion. One of the reasons for that is that the roof covering, whether it's complete or whether it needs to come off to do the conversion, it does provide protection for the walls. The roof will protect the roof plate and prevent rain running through and washing out all the small stones which hold the walls together. So if it has got a roof, it does sometimes have to come off and go back on, but the fact that it's there in the first place does protect the standing walls. So the two reasons for refusal, which is the lacking of roof structure, and the second one is the harming of the local characteristics, tranquility and special qualities of this part of the national park. And we have a speaker, Chairman. Iawn, diolch yn fawr iawn, Richard. Mae siaradwr ar ran y cais Sioned Morgan. Croeso i chi. Yes, do I, Escape. Oh, stop staring. There we are. Sorry. So. Bore da aeloda. Diolch am y cyfle eich hanner chi bore yma. Fel ydych chi wedi clywed, mae yna drafodaethau priap helaeth wedi cael eu cynnal hefo swyddogion ynghylch y bwriad yma. Ac mae yna geisiadau blaenorol wedi cael eu gwrthod gan swyddogion, gan ei bod yn ystyried bod yr adeilad yn anaddas nag oes ganddo fo do. Byddai angen darparu ffordd mynediad newydd gan nodi bod y lleiniau
gwelededd yn anigonol a bod y bwriad hefyd yn arwain at niwed i faterion o natur ecolegol ac yn ymwneud â choed. Mae yna gais newydd wedi cael ei chyflwyno sef y cais sydd yn chi heddiw, hefo newidiadau'r cynllun fel bod y lle parcio wrth ymyl y lôn, y mynediad dros droed yn unig tuag at y bwthyn yn ogystal â darparu ardal helaeth o blannu coed. Cadarnhawyd bod y cynllun diwygiedig yn bodloni materion y fynedfa gyda lleiniau gwelededd yn dderbyniol heb effaith ar y coleg. Mi gafodd y cais am ei gohirio mewn pwyllgor blaenorol mwyn rhoi y cyfle i'r ymgeisydd ymateb i sylwadau am gyflwr strwythurol yr adeilad. Rydym bellach wedi ymateb i'r sylwadau sydd wedi cael eu cynnwys yn eu cyfanrwydd fel rhan o becyn y droddiad y pwyllgor yma. Gyda sylwadau pellach wedi cael eu darparu i ymateb i sylwadau y swyddog coed. Mae swyddogion yn argymell gwrthod gan nad yw'r bwriad yn cyd-fynd gyda polisi 9 o'r cynllun datblygu lleol ar sail cyflwr yr adeilad a gan nad oes ganddo fo do. Wel mewn gwirionedd wrth drosi unrhyw adeilad allanol i uned breswyl, mi fydda angen i'r to gael ei dynnu ymaith a gosod to newydd mwyn cydymffurfio hefo rheolaeth adeiladu. Mae yna gyfrifon strwythurol wedi cael eu cyflwyno gan beiriannydd strwythurol cymwysedig yn dangos bod y waliau yn gadarn ac bod y adeilad yn addas i gael ei drosi. Does dim tystiolaeth i'r gwrthwyneb i awgrymu nad yw'r cyfrifon yma'n gywrain nac yn dderbyniol a bod na fod trosi'r adeilad mewn modd na fyddai'n cael effaith ar wreiddio'r coed. Mae'n cydnabod bod y polisi yn nodi bod angen adeiladau fod gyda to mewn lle. Ystyrir bod ystyriaethau cynllunio perthnasol eraill y dylid troi sylw iddynt yn yr achos penodol yma, sef bod yr adeilad yn un hanesyddol sydd wedi cael ei gofnodi ar fapiau hanesyddol gan gynnwys yn mynd nôl at mapiau'r degwm. Mae Gwasanaeth Cynllunio Archeoleg Gwynedd yn ei ystyried yn adeilad y werth ei gofnodi oherwydd ei hanes, felly byddai'r rheswm cynllunio teilwng dros ganiatáu y cais yma gan ei fod yn adeilad hanesyddol sydd y werth ei gadw. Os na fyddai caniatâd yn cael ei roi i wael ddefnyddio, y gwirionedd ydyw y bydd yn cael ei dirywio heb ddefnydd nes y byddai'n adfail ac yn anodd gwledig arall. Nid yw'n glir o ble mae'r ail rheswm gwrthod yn deillio. Nid yw'r pryder yma wedi cael ei godi ar yr un o'r ceisiadau blaenorol a mae'r cynllun bellach yn llawer mwy syml a sensitif. Mae yna resymeg clir ganddo chi fel aelodau i wneud penderfyniad a fyddai'n groes i argymhelliad swyddogion ar sail adeilad hanesyddol sydd werth ei gadw a gobeithio fe gallwch chi fel aelodau gefnogi'r cais yma heddiw. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Sioned. Nesaf mae gen Dilwyn isio siarad. Croeso Dilwyn. Diolch yn fawr iawn chi gadeirydd. Diolch yn fawr. Dwi'n mynd i ddallan, dwi wedi sgwennu nhw lawr achos na i'm eisiau mynd i ail adron hi. Mae'r cais yma yn blaenau heddiw gan mod i di alw fo i bwyllgor, wrth mod i'n meddwl y dylen ni fel arddusod fod yn cefnogi ar allgyfeirio gwledig yn y parc mwyn cefnogi busnesau gwledig presennol a'r economi lleol. Cais di hwn i drosi adeilad allanol mewn ardal wledig ar gyfiawn pentref Pwyllgor i ddarparu uned gwelyau un stafell wely a fyddai yn cefnogi busnes twristiaeth presennol, sef Sipwyl, sydd ar safle twristiaeth llwyddiannus iawn, ddim ymhell o safle Sipwyl Forest, a mae hwnnw reit yn ymyl y fama, ac byddai'r uned gwyliau yma yn gysylltiedig gyda'r busnes gwledig yna. Dwi wedi darllen yr adroddiad y swyddogion yn ôl y mis Ionawr ac wedi darllen yr adroddiad pethau sydd wedi ddarparu ar gyfer heddiw, a mae yna 2 reswm bellach dros wrtho sydd yn cael ei godi. Y cyntaf ar sail bod swyddogion yn ystyried bod yr adeilad yn adfail ac nad oes ganddo do, felly groes i bolisi. Dwi'n ystyried yr adeilad yma fel adeilad da heb do, a na i egluro pam, achos dyn ni clywed y swyddog yn dweud na un rheswm pam maen nhw'n cael ei gwsod heb do ydy bod yr waliau yn cael ei amharu. Wel, mae yna waliau da yn fama, mae o heb do, dydyn nhw ddim wedi chwalu, mae safon y garreg yn arbennig y dda, dim yn garreg sy'n hollti, a wedyn adeilad da heb do dwi'n ystyried o. Yr ail, bod bwriad am gael effaith andwyol ar dawelwch a rhinweddau arbennig y parc cenedlaethol. Dydw i ddim yn gweld hwn o gwbl. 1 car a 2 berson ar y mwyaf. Ystyried y rheswm cyntaf, fel rydym wedi glywed gan y siadrau,
ar ran yr ymgeisydd, nad oes na dor adeilad. Mewn gwirionedd mwy na thebyg, mi fyddai angen tynnu'r to i ffwrdd a rhoi to newydd beth bynnag. Ac fel mae'r asiant wedi sôn hefyd yn yr achos yma, mi ddyla ni fod yn rhoi ystyried i natur hanesyddol yr adeilad yma, sydd wedi bod yn bresennol ar fapiau hanesyddol ers degawdau, yn dyddio yn ôl i fapiau cynharaf y degwm sydd fwy na 200 mlynedd yn ôl. Mae gwasanaeth cynllunio archeolegol Gwynedd wedi nodi hyn yn ei sylwadau ar y cais ac yn amlwg yn ystyried bod yr adeilad o werth hanesyddol gan ei fod yn gofyn am amod i'r ymgeisydd darparu arolwg ffotograffeg ohono cyn dechrau'r gwaith. Syniad da. Os na nawn ni fel awdurdod gefnogi cynlluniau a fyddai'n gwarchod adeilad hanesyddol fel rhain, mi fydd ein hardaloedd cefn gwlad yn llawer tlotach a hanes yn cael ei gosti. Y gwirionedd ydy, os na fydd caniatâd yn cael ei roi i ail ddefnyddio'r adeilad yma, ni fydd defnydd iddo, ac mi geith i adael i fynd yn adfail, gyda hanas yr adeilad a'r safle o amser y degwm yn cael ei gosti yn llwyr. Mae yna leswydd anom yn y marn i, fel aelodau'r awdurdod i warchod yr adeilad hanesyddol yma. Tra na does to arno, dwi o'r farn bod natur hanesyddol a safon yr adeilad yn rhoi cyfiawnhad digonol i ni fel aelodau o'r Pwyllgor yma i gefnogi'r cais, gan bod amgylchiadau eithriadol dros i gadw. Felly, ni fyddai cefnogi'r cais yma heddiw yn agor grws i gefnogi pob cais arall, tebyg, ond bod ni hefyd yn pwysleisio ar y ffaith y bod ni yn trin bob achos ar ei ragoraethau hun, a mae gen yr achos yma ragoraethau arbennig. Dwi'n meddwl bod rhinweddau'r cais yma yn cyfiawnhau ni fynd, fatha dwi'n dweud, a fella gallwn ni gynnwys amod bod yr ymgeisydd yn tynnu sylw at hanes diddorol yr adeilad. Wrth droi ar gynnwys etholiad ychwanegol swyddogion ar gyfer y Pwyllgor yma heddiw, dwi'n gallu gweld yn yr atodiad gafodd ei rannu hefo ni yn hwyr wrthos dwytha bod cyfrifon strwythurol wedi ei cyflwyno gan beiriannu strydweithol arbenigol. Sef dwi, fel nifer ohona ni, dydw i ddim yn arbenigwr yn y maes yma, felly mae'n rhaid i mi ddibynnu ar y dystiolaeth sydd o'n blaen heddiw. Ac mae'r dystiolaeth yma yn cadarnhau i mi bod yr adeilad yn strwythurol gadarn ac bod modd gwneud y trosiad. Does na ddim sylwadau pellach gan arbenigwr y parth sydd yn gwrthweud hyn, felly dwi'n meddwl bod yn rhaid i ni ystyried y dystiolaeth sydd o'n blaenau. O ran sylwadau coed, mae'r ymgeisydd wedi cadarnhau y byddai holl waith fel da ni wedi clywed posib i wneud o trwy'r gwybodaeth ychwanegol. Mae'r ail reswm ddim o ran doedd hwn ddim yn gynwysiedig ym mis Ionawr, ond dydw i ddim yn meddwl a dydw i ddim yn pryderus chwaith y bydd o'n andwyo ar olwg y parc yn yr ardal yma. Lle ti yn stafell fydda fo, felly, ond yn gallu cysgu 2 berson ar mwyaf fatha dwi wedi dweud, a lle parcio wrth y ffordd. Fedra i ddim meddwl y byddai wrthyn bach o'r safle yma yn effeithio ar dawelwch y parc. Felly, dwi o'r farn, a dwi'n gwybod wrth gyro oherwydd amgylchiadau arbennig wrth y polisi, a dwi'n barchu hynny, y dylen ni fel Pwyllgor gefnogi'r cais yma heddiw mwyn gwarchod adeilad hanesyddol sy'n rhan anatod yr hanes ein cefn gwlad ni yn y parc. Mae amgylchiadau'r cais yma yn unigryw ac yn galluogi ni i gefnogi'r bwriad nad oes do arno fo, a mae'r waliau'n ansawdd. Fyswn ni sgai cadeirydd yn hoffi cynnig i bod ni'n cymeradwyo'r cais yn groes i'r gymhelliad y swyddogion a chynnwys amodau bod y gwaith yn gorfod cael ei wneud gyda llaw i warchod breiddiau'r coed
a bod yr ymgeisydd yn tynnu sylw at hanes yr adeilad efo gwestai yn y dyfodol. Mae yna un peth arall sy'n licio ychwanegu yn fama hefyd. Fel da ni'n gwybod, yn yr ardal yna yn fan'na, a dwi'n lleol i fan'na, mae yna prinder tai eithriadol i bobl i fynd at traffarth y tai. I mi, mae cael un adeilad fel hyn i fod yn dŷ gwyliau, a dwi'n ei groesawu o, mewn gwirionedd, mi allith fod yn cadw un tŷ yn gartref i bobl yn hytrach bod hwnnw yn mynd yn dŷ gwyliau. A dwi'n meddwl bod yr ystyriaeth yna yn bwysig fi. Felly, diolch yn fawr iawn chi cadeirydd am yr amser, ac dwi yn cynnig yn ffurfiol y bod ni yn cymeradwyo llais. Diolch yn fawr iawn, Dilwyn. Mae llaw Jo Nuttall i fyny a llaw Igor i fyny. Jo gynta. Diolch, Cadeirydd. I'd like to add my support to this application and echo everything Dilwyn's just so eloquently said and second this application. Thank you. Diolch yn fawr iawn. Igor? Ie, diolch yn fawr. So rwy'n arall i bod yn gwylio Clarkson's farm yn ddiweddar. Wel, be sy'n hot potato ar hyn o'r byd ydy the Clarkson clause. Iawn, sut ydyn ni'n mynd i datblygu hen buildings yn cefn gwlad a dod nhw'n dod i fewn i'r economi i helpio'r economi eang. A wedyn, mae hwn yn ymwneud hefo busnes twristiaeth, dwi'n dall hynny, ond faint o hein sydd wedi cael ei golli, wedi cael ei droi fewn i adfeilion, i Pentwr Cerrig. Dwi ddim eisiau amharu gormod, a dwi'n trio gwarchod y polisi yma, polisi 9, polisi 21, ond sbiwn ni ar tan 24, trio gwarchod hen building sydd efo stori. So dwi hefyd yn tueddu i feddwl mae eisiau cadw gyd o'r anifeiliaid mewn un cae. Iawn, a dyma lle mae hein, maen nhw wedi lliniaru. So, be fysa'n digwydd i'r building ma, os ni'n mynd efo'r status quo, Pentwr Cerrig fysa fo. So, hefo rhai pethau ni le, root protection systems, dwi'n dall bod yna ddim to arno fo, ond mae'r waliau wedi cael ei clymu efo'i gilydd, neu wedi cael ei dalu efo'i gilydd hefo sment di wneud allan o calch, so mae o'n anadlu. So pan mae'n glychu, mae'n sychu, mae'n dal yn dal i ffurf yn gry. So dwi'n gweld bod y carreg yn carreg o ansawdd da a wedi cael ei dal hefo mortar calch. So yn y marn ni, mae beth sy'n sefyll yn gret. Fysa'r ymgeisydd wedi rhoi weld sheet zinc, fysa o gwell chance i cael trosi hwn drosodd, bysa. Dos gyda fod yn to, ond be fyswn ni'n licio wneud efo hwn ydy trio os fedrwn ni, peidio mynd a cael gwiriad, cael gwiriad o polisi, rhaid ni degwyr, ond trio ymrwymo fo hefo y cais i fusnes twristiaeth sydd yn polisi 21. Diolch. Diolch yn iawn, Ifar. Iwan, sydd i fewn. Jyst yn dweud bod Brian wedi codi lawr i fyny. A point of... Is it me? Yeah. Point of question, please. I recall seeing reference to the bund that is to cover the sewerage, and there is reference in that to other services. What's not clear to me is how water and power is going to come on site. Because obviously looking at the drawings, there is power there of some sort. So do we know what that is? Are we talking about electricity, self-generated, or what? No, I don't have any of those details to hand at the moment. I know that there is water at the other end of the field, which the pop-up campsite did connect into, and there is, and I know there is foul sewage
exit, which is shown on that plan, but how they get electrics in is not shown. Because what would concern me there would be whether we've got electric poles coming across the field and all that sort of thing. So I don't think with the current information, with the absence of that, I'm in a position to make a judgment, really. Iawn, diolch yn fawr. Naomi. Diolch, Cadeirydd. Wel, mae gen i ddau cwestiwn. Beth yw'r precedent, os mae hwn yn mynd ymlaen? The precedent, planning precedent that is set. A'r cwestiwn arall sydd gen i ydy, os oes bosib gwarchod yr adeilad fel cynefin i fywyd gwyllt, bydde hynny'n defnydd arall i'r adeilad. Mwyn gwarchod yr adeilad. Diolch. Diolch yn fawr. Richard, sy'n ti ateb o fanna? The precedent, I mean, we're always told that we've got to deal with each application on its own merits. But of course, people do see buildings like this. I mean, if it does get permission, there are numerous buildings like this scattered throughout the national park, and it could create a precedent. I mean, we'd obviously then have to have a look at the policy as to whether the policy is appropriate. We do say that it should have a substantial and complete roof. I didn't quite catch the second point, actually. I was a bit echoey again. So. I'll say it in English. I think there's another way to preserve historic buildings, particularly within the national park, given that the national park has dual responsibility to both protection of the natural environment as well as people and community and economy. And one of those is whether the preservation of historic unused buildings within the park would be better directed towards particularly when they're in the middle of woodland, such as this one is, or in the middle of what looks like quite a wildlife-rich area and an ancient woodland, whether the protection of these buildings would be better as places for wildlife rather than for development. I don't disagree with you, but obviously we have to deal with the application in front of us, and if it's granted permission, that sort of opportunity would be lost. Encouragement to applicants for alternative uses, such as what you're suggesting, is something that we could consider if it's refused permission, say. Cadeirydd, ga I jyst ddod fewn ar y pwynt y cyntaf o Sky, jyst i wneud beth yn glir, so mae'n cael yn da. Dyla hwn, wneud hwn ddim gosod cynsal cyfreithiol newydd. Dwi wedi gwyro hyn i'r gweithgor o'r blaen. Mae bob cais ar ei heiddiant, a tro nesaf mae yna gais am drosi, mi fydd y swyddogion yn delio edrych ar yr un polisi, mae'n di edrych ar efo'r cais yma. Efallai wrach pwynt ychwanegol ar hynna, os mae'n cael ei ganiatáu, wrach mae hwn yn mynd â ni i ryw gyfeiriad gwahanol wrach. Mae'r swyddogion wedi bod yn eitha cyson dros y blynyddoedd ar sut maen nhw wedi asesu'r cais yma efo ceisiadau. Felly, mae jyst yn codi cwestiynau wrach ar cysondeb mwy na cynsal. Dyna dy'r unig bwynt sy'n gwneud. Diolch. Diolch yn iawn. Jill. To start there, Chairman. Sorry. Okay. The applicants have had opportunity to appeal this decision twice. This is the third application of the similar proposals. They chose not to appeal. And that would set some sort of ruling or final decision on whether the policy or the reason justification is appropriate for buildings of this nature. I would also add that CADU don't consider this as a building worthy of listing. I mean, GAPS have made a statement as to historic value, that it does appear on
tithe maps, but it's not a building that would be considered for listing, or indeed for our traditional buildings of local distinctive architectural style. It's not of a sufficient quality to for us to go down that route. And indeed, the applicants could have appealed this application for non-determination, where the Welsh ministers could have made a judgment on the policy and the reason justification as to whether having a roof on or off is appropriate. So I've no more to add, John. Diolch. Mi oes llaw. Jiwn i fyny, doedd. Diolch Cadeirydd, dwi'n bod Jonathan wedi atab cwestiwn rhywun peth o beth o gyda ni omio gynna i ddweud y gwir. Mae gynna ni ddiga, miloedd o bosib ein trwy'r parc i gyd, a jyst fel lle da ni'n mynd fa hyn o ni. Dyna ddymwyn i fi, ond Jonathan i reid yr atab, diolch yn fawr. Iawn, diolch. Louise? Diolch Cadeirydd. It's a question of balance, really, isn't it? We don't want the national park to become a barren geographical museum. It's still a living, breathing, working environment. Whether we like tourism or not, we have to accept it's an important part of the local economy. This isn't a large enterprise, and I think if it's done sensitively, it won't have too much of an intrusive impact on the landscape. The one thing I'm very keen on is preserving trees, particularly mature trees. So I am in favour of this application. I'd rather these buildings be brought back into use than just become, like we've all said, a pile of stones that, you know, just get kicked about by cattle. So that's really all I wanted to say, Chair. Thank you. Diolch, Louise. Iwan? Diolch, Cadeirydd. O'n i jyst eisiau bod yn ôl ar y pwynt fo cynsel. Dwi'n cytuno does o ddim cynsel yn cael ei osod, ond ddylsach chi fel aelodau fod yn ymwybodol ar apeliadau, mae asiant fel arfer yn cyfeirio at gyn benderfyniadau gan yr awdurdod, a felly os ydym ni'n tybio, mi fydden nhw'n, os oes na wrthodiad yn y dyfodol, mi fydden nhw'n cyfeirio at y benderfyniad yma mewn unrhyw apeliadau, ac wrth gwrs fydd yr arolygydd wedyn yn cysidro hynna. Tyna ddim yn gynsal, ond mae o'n ffactor i chi ystyried. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr. Os yna rhywun arall eisiau siarad? Dwi'n Mae John yn fel arfer. Jyst yn fer, jyst yn fer, rhywbeth sy'n sylw, nes i edrych i fyny yn cynllun datblygu lleol yr awdurdod, mae gynnau yn fama, neithio, ac o dan twristiaeth a hanner, dwi'n teimlo bod y cais yma fel dywediad sy'n cael ei ddeud heddiw yn ticio llawer o bocsys. Mae'r copi gynnau yn fama ac ond dal iawn o weld hynny hefyd. Diolch yn fawr, Dilwyn. Os yna rhywun arall sy'n dweud rhywbeth? Mae John yn fel arfer fyny. Iawn, John. Diolch yn fawr am y cyfle i siarad. Roedd Claxon Farm i'n meddwl un hefyd, gyda fod y planning police are on the way. Adeilad, dwi'n mynd licio gweld pail o gerig, mae'n rhai ar yn hiri. So wedyn gweld adeilad sydd wedi tyfu, mae'n rhywbeth na, mae'n creu'r economi ag ati, mae llawer iawn o pail o gerig. A mae'r syniad dim tor efo, yn un, dwi'n siarad, sy'n mynd gweithio, os ni'n rhaid tarpwli, os ni'n siarad planning, os ni'n rhaid tarpwli dros y to, so nhw'n iawn yn achos mae wedi cael ei gyfro. Na i allu rhoi sein criw fi flwyddyn cynt ac mynd am planning. So mae'n, dwi'n gweld hwnna chdi bach, achos y peth gyntaf sy'n mynd ar unrhyw adeilad, i'r to sy'n gwmpo mewn. A wedyn, mewn blynyddoedd wedyn, mae'r waliau mynd, ac wrth gwrs mae'n adfel. Ac wrth gwrs mae hanes i'r llefydd, mae'n debyg o'n enw, mae'n bwysig iawn enw Cymraeg cael ei gadw ar y lle, mwyn cadw y hanes yr ardal. Mae hwnnw'n bwysig iawn, mae'n rhaid sy'n licio mae hwnnw'n rhan o'r cais gynllunio os ydym pasio, bod yr enw cynhenid yn aros. Achos i fi, mae hwnnw'n llawer iawn ar hanes yr adeilad pwy sy'n bod ag ati fyd.
Felly dwi'm yn gweld yn llawn iawn sut allan ni wrthod hwn, achos do ddim yn mynd i lawer o wahaniaeth. Un, fel udodd swyddog, a fel udodd yr asiant, un car, bobl, do'n mynd i fod yn, achos os a pop-up, lle pop-up campio di bod cynt, wel hwnnw ddim fwy lawer a fwy effaith i'r amgylchedd na bwthyn bycha fel hyn fydd yn cael ei osod. Ac mae'n debyg yn o'r bris sydd yn dod â gwell cleientau nag ydi pop-up campio. Felly fydd cleientau fel llawer yn gwell ac oedd yna cynt. A dwi'n meddwl bod neb wedi cwyno fod y pop-up camping wedi bod yna cynt. Felly dwi'n gweld hwnna rhyw ffidiau esgus i wrthon hwnna ddim byd. Oce. Iawn, diolch John. Ifor. Os gael jyst dod nôl yn sydyn ar hwnna, jyst o ran cywirdeb, dwi'n meddwl da ni wedi cael gymaint o gwynion a pryd dath y pop-up campsite flwyddyn dwytha. I gannoedd. Jyst er cywirdeb i chi gael. Diolch fawr, Ifor. A ddim byd adroddau hwnnw. Ie, gael jyst pwyntio allan, mae hwn yn cefnogi trafnidiaeth cynaladwy ac trafnidiaeth actif. Mi o'n e problem efo'r parcio, wedyn mae'r parcio yn y gwylod, so mae pobl yn gorfod cerdded fyny at yr anedd. Mae hynny'n broblem sydd wedi cael drosodd, a wedyn hefo y greiddiau, mae yna pethau ar y farchnad i sortio hynny allan. So mae pob problem cynllunio neu bildio yn gallu cael ei ddatrys. Dwi yn ymwybodol am y policies dyn ni'n trio gwarchod, a dyna pam mae hwn yn, just ailadrodd, mae hwn yn cynhennus, dwi'n gwybod, ond mae yna ffordd o roi gwiriad o'r polisi yma i wneud i'r convivial economy, economi lleol weithio hefyd. Mae pawb wedi pwyntio allan, mae well gen nhw gweld rhywbeth sy'n bach mwy cynaladwy na just tents yn popio fyny bob man. Diolch. Iawn, diolch Ifor. Tim? Mae rhaid i ddeud yn y holl amser dwi wedi bod, a falle bydd pobl yn gwerthu'n hwn, a holl amser dwi wedi bod ar awdur y parc, a hwn di'r un sy'n tynnu fi y ddau ffordd yn fwyaf. Dwi'n gefnogol o'r polisi, mae'r policies yna am reswm, i wneud sicr bod ni'n gwneud y peth iawn yn gyffredinol. Ond dwi yn weld y synwyr mewn datblygu building fel yna yn ei lleoliad o. Os does dim precedent yn efo sy'n cael ei greu, wel mae hwnna'n help yn symud ni ymlaen. Ond dwi yn cyndyn iawn o mynd yn erbyn yr cyngor doeth da ni wedi cael gan y swyddogion. Unig peth fyddai yn dweud, os da ni yn benderfynu hynny, os yna bosib i ni roi amod i mewn iddo fo bod pob gwasanaeth sy'n mynd yna ddan ddeia. Ond amlwg, da ni wedi weld lluniau sy'n dangos bod yr bwthyn ei hun ddim yn cael ei weld pan mae'r dail ar y goed. Ddylsa'r llwybr sy'n mynd yna mor ddiniwed a sy'n bosib. Ond dwi ddal yn cael hynny'r ddau ffordd yma. Iawn, diolch yn fawr. Syrwyd arall eisiau siarad? Mae yna gwestiwn yn cael ei godi gan Tim. Dwi'n meddwl os oes bosib cael ateb efo amod tanliaru. I think of course we can put that on, and what the applicants have shown is that close by the building it will be surfaced and then a bound put over them, which isn't ideal, but it can be done. It then runs under the little stream which runs close by and then runs off will be undergrounded from there. And certainly any services coming in will be undergrounded and services going out will be undergrounded. That can be conditioned. Just for the un pont, beth yw yna'r un problem wedi bod. Byddai ni mynd yn adroddiad, nid ydy fod y broblem wedi bod. Mi ddylia fod ni'n cael y gwybodaeth i gyd, os oes da gwynion wedi bod, mi ddylia fod hwnnw yn yr adroddiad. Achos mae yna'n heg i ddeud wedyn, dydy.
Ie, o, ti ddim yn ei o'n e gwyddo'n ni bob pan oedd y pop-up camping yn syml. Mi'n ole fod hwnnw yn yr adroddiad? Wel, jyst er Achos, ie. Mae hwnna'n ddefnydd gwahanol, mae ddim ar yr un wel, oedd y pop-up campsite yn y cae. Oedd o, achos gorfodaeth oedd o, ac yn glirio'r safle ar ôl i swyddogion ymateb. Dwi'n meddwl bod o yn hollol berthnasol i fod yn onest i'ch penderfyniad ar y cais yma heddiw, os dwi'n onest. Iawn, diolch yn fawr. Sa rhywun arall eisiau dweud rhywbeth? Ddim yn gweld llaw neb i fyny. Reit, felly mae'n gynnig gan dilwyn bod ni'n caniatáu, mae John eilio. Felly mi awn ni i bleidlais. Pawb sydd o blaid caniatáu, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Pawb yn erbyn, jyst sy'n ddangos. Pawb sydd yn erbyn wan. 2, 3. Wedi gario. Iawn, diolch yn fawr iawn, mae hwnna wedi i'w ganiatáu. Diolch yn fawr i chi. Hynny drafodaeth drylwyr iawn o fanna rwan yn do. Reit, awn ni ymlaen, felly i'r nesaf sef Llyn Cynwch Brythdir. A David Thomas cymryd hwn, ia? Fi sy'n mynd am hwn cadeirydd. I just ran your screen. Cais NP 5442 ynglŷn â gwaith atgweiriau drac llwybr yn gynnwys gwaith hanfodol i wal gynnal cerrig yn Llyn Cynwch Brythdir. Mae'r cais yn cael ei gyflwyno gan awdurdod y parc. Lleoliad y parc, mae'r safle gogledd o Dolgellau ac i'r de o Llanbachredd. Mae'r safle o amgylch Llyn Cynwch wedi ei leoli mewn ardal o cefn gwlad agored ac yn agos i foel offrwm. Mae'r safle hefyd yn rhan o'r llwybr cerdded poblogaidd y Precipice Walk. Fel dwi wedi sôn, mae'r cais yn cael ei cyflwyno gan wardeniad y parc bod y tir o mewn perchnogaeth Dŵr Cymru. A pwrpas y cais cynllunio yw i wneud gwaith atgweirio a gwella hanfodol i'r llwybr cyhoeddus cerdded o amgylch y Llyn Cynwch. Mae'r cynigion yn ymwneud â gwella llwybrau troed. Mae'n cynnwys gosod waliau sych o chwareli lleol yn lle tua 70 metr o strwythurau cynnal basgedi yn wahanol adrannau o'r llwybr, 5 wahanol adran. Hyd y darnau yn amrywio rhwng 4 metr a 34 metr. A pwrpas y cais yw i diogelu defnydd o'r safle yn y dyfodol, gwaith cynnal a chadw a sicrhau bod yr llwybr yn hygyrchedd i bawb. Mae'r gwaith hefyd yn cynnwys ailraddio'r trac a'r llwybr troi presennol a osod wyneb newydd ar rannau o'r trac. Dyma ychydig o luniau sydd jyst yn dangos stad yr llwybr fel y mae ar hyn o bryd amgylch y llyn. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae'n basgedi cerrig, rydych dechrau disgyn ac y pwrpas yw i am newid a adfer yr adrannau yma. Dyma
jyst cynllun syml yn dangos sut byse'r wal newydd yn edrych. Defnyddio cerrig mawr, llenwi'r bylch gyda gwastraff o'r tir sydd wedi cael ei gymeryd, a bydd hyn o amgylch llyn. Ynglŷn â polisïau, y prif polisïau yw polisi datblygu 2 sydd yn sôn am effaith datblygiad ar y tirwedd. Mae'r gwaith yn ymwneud â adfer llwybr bresennol o amgylch y llyn, ac fydd y gwaith yn dilyn y llwybr bresennol gan felly lleihau effaith ar y ardal cyfagos ac ymwneud lleol. Mae'r gwaith wedi ei dewis oherwydd ystyried yn bwysig mae ychydig iawn o waith cynnal chadw bydd angen ei wneud yn y dyfodol, ac felly hyn hefyd yn lleihau'r effaith ar y tirwedd yn y hir dymor. Wrth gwrs, ystyrir y bydd effaith fath yn ystod y cyfnod adeiladu, ond mae'r ymgeisydd wedi cynnwys mesuriadau adfer a fydd yn helpu osgoi unrhyw effaith mawr yn yr hir dymor trwy datganiad dull a chynllun cyfnod adeiladu. Y polisi arall yw ystyried yw polisi datblygu 6 sydd yn sôn bod datblygiadau newydd angen cymeryd mewn i ystyriaeth diogelu a gwalla'r tirwedd, diogelu a gwella bioamrywiaeth, yr amgylchedd hanesyddol a chynaladwyedd amgylcheddol. Fel dwi wedi sôn, mae'r ymgeisydd wedi cyflwyno datganiad dull a chynllun cyfnod adeiladu sy'n gosod mesuriadau i sicrhau gwarchodaeth tirwedd. Mae'r ymgeisydd hefyd wedi cynnwys arfaniad ecolegol sy'n gynodeb o'r safle yn ogystal â mesuriadau ar gyfer amddiffyn bioamrywiaeth, ac os byswn yn caniatáu'r cais, byswn hefyd yn gofyn am cynllun safle sy'n dangos mesuriadau gwella bioamrywiaeth. Sicrhau cynaladwyedd, mae'r gwaith yn cynnwys defnyddio waliau cerrig o chwareli lleol yn ogystal â deunyddio a glofiwyd ar gyfer tirlunio. Felly, i gloi, pwrpas y gwaith yw i gwella llwybr troed, i wneud yn hygyrchedd i pawb ac i hefyd i wneud yn siŵr ei bod yn cynaladwy yn yr hir dymor. Bydd y bwriad yn hyrwyddo cyfleoedd mwynhad o fewn y Parc Cenedlaethol heb amharu ar y nodwedd unig. Ystyrir felly bod y bwriad yn dderbyniol ac all argymhellu roi caniatâd cynllunio gyda'r amodau canlynol. Iawn, diolch yn fawr iawn. Llaw Louise i fyny. Yeah, I was just going to propose the recommendation if I could, Chair. Diolch yn fawr. Yeah, can I make a comment? Yep, I've walked the Precipice Walk many times, probably a lot of local members have. It's a beautiful, popular walk. It's wonderful in all different seasons. So where there's lots of people, there tends to be path erosion. So we're doing this work to sort of mitigate worse damage in the future. And also, a well-built traditional stone wall is a thing of beauty. So I'm delighted to propose the officer's recommendation. Diolch, Cadeirydd. Iawn, diolch Louise. Ifor. Hapus iawn i eilio'r argymelliad. Neis gweld waliau. Oce. Cerrig. Eilio. Sy'n eilio, Lewis. Iwan. Jyst dweud, Edgar, dwi'n meddwl yn eilio hefyd. Ie, mynd i eilio yn un hefyd. Mae ti'n meddwl law i fyny. Mr Cadeirydd, jyst ofyn os ni, dwi'n eithaf weld yn y lluniau mod yna rhodyr engine o gwmpas y lle, os oes yn cael siawns i gael glarad ddim bach o rhodyr engine yr un pryd am yn gwneud hyn, a dwi'n gefnogol iawn o hon, mae'n siawns o newid gebion sydd ddim yn tymor hir i mewn i rhywbeth fysa gobeithio yn para lot hirach yna ac yn lodeliad yn y tirwedd y parc, felly gefnogol iawn honno. Diolch. Iawn, diolch yn iawn. Sy'n rhywun arall yn siarad?
Ifor? Ga i just gofyn cwestiwn i'r swyddogion. Faint mae keeping basket yn para? Yn dŵr, fel maen nhw, pan mae'n traed nhw'n lyb. Sorry. Faint mae keeping basket gan bod nhw wedi gwneud allan o stil. Faint maen nhw'n para mewn dŵr. Dwi'n gwybod nhw'n para tymor hir, byr iawn yn y môr, oherwydd bod ne lot o halen, ond faint maen nhw'n para yn dŵr. Dim syniad, Boris, dim syniad. OK. Os e bosib ffindio allan, i cael gwybod erbyn tro nesaf, i cael dysgu bach. Ie. Gwgla fo, Iwan. Gwgla fo. Dwi'n brysur. Iawn, diolch Ifor. Sa rhywun arall yn siarad? Os nag oes, awn ni bleidlais fan ei gynnig ag eilydd bod ni'n caniatáu. Pawb o blaid caniatáu, nwch chi ddangos os gwelwch chi dda. Iawn, diolch yn fawr iawn, hwnna di caniatáu. Mi ymlaen i'r nesaf, Parc Gwyliau Sun Beach, Llwyn Gwryl. David Jones, ie? Ia, diolch yn fawr, na jyst rhannu'n sgrin. Reit, mae'r cais yma yn ymwneud â safle carafan Sun Beach. Mae'r safle carafan wedi leoli i'r 10 gorllewin o Llwyn Gwryl. Mae wedi ddangos yn y cylch gwyrdd ar y cynllun ar y sgrin. Mae'r rheilffordd Cambrian yn mynd trwy'r safle ac i'r dwyrain, fedrwch chi weld bod yr A493 wedi ddangos mewn coch. Dyma di'r cynllun ar y dde, mae'r tir mewn glas yn tir mewn perchnogaeth yr ymgeisydd, a mae'r tir mewn coch i'r safle cais. Hynny ydyw, lle mae datblygiad ar ei ystyried fel rhan o'r cais cynllunio yn yr ardal yna. Ac o fewn yr ardal coch yna, fedrwch chi weld mae yna ran sydd wedi liwio'n goch. Mae'r rhan yna'r seit yn bresennol tu allan y maes carafan, tu allan ffinia y maes carafan. Mae gweddill yr ardaloedd i gyd o fewn y maes carafan bresennol. Mae'r llun yma wedi cael ei gymeryd o'r dwyrain. Mae'n dangos y safle carafan yn ei gyfanrwydd. Mae yna ganiatâd am 455 o unedau ar y safle. Hwn ydy'r cynllun arfaethedig, a beth sy'n cael ei gynnig ydy bod 39 o'r unedau yn cael ei symud o'r safle carafan presennol, lle mae gennych chi ganiatâd am 455 safleoedd sy'n cael ei ddangos ar y cynllun yna. Ond does a ddim cynnydd yn nifer o garafana ar y seit, jyst ail leoli carafana. Chi'n nodi hefyd o'r adroddiad, mae rhywfaint o'r carafana sy'n cael ei ail-leoli yn reideol neu twin units. So maen nhw'n fwy na'r single units arferol. A mae yna ddeuddag o heini yn cael ei creu, swn i'n dweud, fel rhan o'r bwriad. Yn dechrau'r adroddiad, mae o'n gyfeiriad 4 ardal, so dwi'n just am gymryd golwg ar yr ardaloedd yna wan. Ardal A ydy hwn yn eich adroddiad chi. Mae yna rhan o'r cynllun ar yr ochr chwith. Mae'r 7 melyn, fedrwch chi weld, yn dangos y cyfeiriad ar y llun gael ei gymeryd o. Y bwriad y fama ydy i ddymchwel
yr adeilad da chi'n gweld yn y llun ac i leoli 3 carafan sengl fel da chi'n gweld yn y cynllun. Hwn ydy ardal B, eto o fewn y safle carafan, ardal amwynder ydy o, fedrwch chi weld y mynediad i'r safle carafan yn y llun o'ch blaen chi. Ac y bwriad, fel da chi'n gweld yn y cynllun ar yr ochr chwith, ydy ail ddatblygu y rhan yna o'r safle i ddarparu 24 o garafannau a creu mynediad newydd. Y rhan yma'r safle i'r de o'r safle garafan. Mae yna fynediad yna'n barod sy'n mynd dros yr rheilffordd. Mae yna hefyd dŷ, fedrwch chi weld o trwy'r coed yn canol y llun, a fydd hwnnw'n cael ei ddymchwel fel rhan o'r bwriad. Y bwriad y fama ydy i leoli 12 uned carafan fel da chi'n gweld. 1% battery left. It doesn't charge while I'm on a Zoom meeting for some reason. Yeah. Mine doesn't, if I don't put it to the wall. Look, it says it's... Nawn ni rywun torri ar draws, oes? Oes. Look at me, child. Oh, sorry. I'm just checking my battery. Iawn, Lwys, diolch. Arech chi gyd dal hynna, da eisiau fi? Do, ia. Ok, so ardal C, ydy hwn, mae hwn yn cael gyfeirio fel ardal C yn eich adroddiad chi. Hwn ydy'r rhan o'r safle lle mae yna estyniad i'r safle carafan. Diolch o fewn y safle carafan ar y funud. A'r bwriad y fama ydy creu mynediad newydd i'r safle carafan. Fel da chi'n gweld yn y cynllun, basically yn lle mae'r llun wedi cael ei dynnu. Bydd yr ardal yma wedyn yn cael ei ddefnyddio fel ardal amwynderol, fedrwch chi weld y llwybrau sy'n cael ei ddangos ar y cynllun. Ond does ddim carafannau yn cael ei leoli yn yr ardal yna. Fel rhan o'r cais, mae yna welliannau wedi cael ei gynnig. Ac mae hyn wedi rhestru'n tudalen 50 o'ch adroddiad chi, ac yn mynd ymlaen i tudalen 51. Welliant ydy i leihau y nifer o garafannau yn yr ardal gogleddol o'r safle, fedrwch chi weld ar y llun ar y chwith, ac i dirweddu rownd ffin yr ardal yna. Hefyd, beth sy'n cael ei gynnig ydy newid y goleuadau ar y safle i rei lefel isel. So mae hynna'n cael ei gynnig ar y safle i gyd. Mae rhai o'r gwelliannau eraill sy'n cael ei gynnig efallai y mwy cynnal a chadw, tarmacio lonydd. Mae yna hefyd sôn am adnewyddu sylfaeni carafannau i alluogi unedau deol twin units eto trymach i gael ei leoli ar y safle carafan yn yr ardal glas ar yn ei weld yn gynharach. Mynd ymlaen i'r sesiad, y prif polisi ydy DP 22, a mae o'n cefnogi ehangu o fewn ffiniau'r carafan yn amodau ar cael welliant cyffredinol i'r safle a'i osodiad yn y tirwedd. Mae'r polisi hefyd yn eithriadol yn caniatáu ehangu'r safle. Yn yr achlysur yma, da ni'n credu bod yr amgylchiadau eithriadol wedi bodloni
yn yr achlysur yma. Na explainio hynna bellach ymlaen. Hefyd, i cael ei ystyried bod y gwelliannau sy'n cael ei gynnig yn cyd-fynd â'r polisi in terms o gwella gosodiad y safle yn y tirwedd. Fel ar y fi sôn amdan, mae gennych chi yr ardal i'r gogledd, ond mae lot o'r gwelliannau yn faterion cynnal a chadw. Ystyrir hefyd fod darparu unedau carafán mwy a'i unedau deuol, colli yr ardaloedd a mwynder a'r coed, welon ni hynna yn yr ail un yn ardal B, a o ganlyniad ymestyn ffin y safle carafán i ddarparu ardal a mwynder tu allan y safle presennol ddim yn cyd-fynd â polisi DP 22. Symud ymlaen i'r tirwedd warchodedig. Mae Cyfaith Naturiol Cymru wedi gwrthwynebu'r cais ar sail tirlun. Maen nhw'n gwneud 3 pwynt, bod bydd y datblygiad yn mynd yn agosach at defnyddwyr yr A493, bod lleoliad mynedfa mewn cae agorad hefyd yn mynd i cael effaith andwyol ar y tirlun, a hefyd colli y gorchydd coed sy'n bresennol ar y safle. In terms o colli, in terms o tirweddu, mae Cyfoeth Naturiol Cymru a Swyddog Coed yr awdurdod hefyd yn cynghori bod y manylion sydd wedi gyflwyno ar tirweddu ddim digonol i liniaru ffeithiau'r datblygiad. Mae yna sôn am bod o'n digon trwchus ar hyd y ffin efo'r A493 yn y blaen. Da ni fel swyddogion hefyd yn pryderu am y maeth o weithgaredda fedra gymeryd lle yn yr ardal amwynder newydd sydd tu allan y safle ar y funud. Ac ella fysa hyn yn gweithygu yr effaith ar y tirwedd hyd yn oed, os da chi'n cael rhywbeth sydd ddim yn addas yna. Symud ymlaen i ecoleg a bioamrywiaeth. Mae colegydd yr awdurdod yn cynghori bod yna ddiffygion yn gwybodaeth ecolegol sydd wedi gyflwyno efo'r cais. Maen nhw'n sôn amdan bod coed heb bod yn destun yr arolwg, bod yna foch daear yn presennol yn y blaen. Hefyd, mae'r ecolegydd yn sôn amdan y ffaith bod y colledion coed yn groes i nodweddion yn rhan 6 o'r deddf amgylchedd, polisi eraill yn y cynllun datblygu a polisiau cynllunio Cymru, lle mae yna beth da chi'n galw yn stepwise approach, da chi'n cael osgoi amharu ar elfennau yn y tirwedd presennol fel yn y lle cyntaf. Symud ymlaen i priffyrdd. Does gan adran Cyngor Gwynedd priffyrdd ddim gwrthwynebiad mewn egwyddor i'r datblygiad, ond maen nhw wedi gofyn am fwy o wybodaeth mwyn dallt be fydd effaith y datblygiad ar defnyddwyr y briffordd. Y gwybodaeth yma, datganiad trafnidiaeth heb ei gyflwyno, ac heb y gwybodaeth yma, da ni'n credu fod y cais yn dderbyniol. Symud ymlaen i amwynder preswyl. Gyda ni fel swyddogion bryder bod ymestyn y maes carafán i ddarparu fynedfa newydd a llecyn amwynder reit sylweddol
a sort of canolbwyntio'r gweithgareddau i gyd ar ffin safle ar ochr yr A493, lle mae yna eiddo preswyl yn agos yn gallu effeithio ymwynderau os yn y tŷ yna yn anerbyniol. Mae hwnna'n yr rheswm da ni'n gwrthwynebu cais. Mae Gwasanaeth Cynllunio Archeolegol Gwynedd wedi gofyn am arolwg geoffisical o'r safle sy'n dangos os oes yna weddillion archeolegol tanfeor yn bresennol. Cael y wybodaeth yna chwaith, a heb y gwybodaeth yna, da ni'n credu bod y cais yn dderbyniol am resyma archeolegol. Mewn casgliad, da ni'n credu bod graddfa ehaniad a'r estyniad i'r safle yn anerbyniol ac yn ormodol ac yn groes i bolisi 22. Ystyried bod y bwriad hefyd yn cael effaith anerbyniol ar y tirwedd bioamrywiaeth mwynderau'r eiddo preswyl cyfagos. Ac yn olaf, heb wybodaeth trafnidiaeth ac archeolegol, fedra i ddim ystyried y cais yn dderbyniol o'r ochr yma gwaith. So mae hyn i gyd yn cael ei adlewyrchu'n yr argymhelliad. Yr argymhelliad ydy gwrthod am y 6 rheswm da chi'n gweld ar y sgrin. Diolch. Iawn, diolch yn iawn, Dafydd. Iwan, sydd i mewn? Edgar wedi codi law yn yma. Oce, mae Edgar yma, llaw Iwan i fyny hefyd. Edgar? Ia, mae gen i un dau gwestiynau. I ddechrau, dwi'n meddwl bod o'n rhy fawr yn mynd allan o'r meddwl gael gadw o fewn lle mae o rwan, lle. Ac tydi beth priffyr yn digon da. Hefyd, beth sy'n poeni fi, fel ag y mae o rwan ydy, os a ddigon o lefydd rhwng y carafannau yma heddiw i seis y carafannau di mynd y fwy o'r ddwy ochr a dyn nes at ei gilydd. A fe'n progresu am hyn lot yn cynllunio yn Gwynedd. Mae'n fod i fod, dwi'n gwybod faint ydi o, dwi'n gwybod rhwng ddwy carafan. 3 metres. Wel, y carafannau di mynd y fwy ac yn llitar, ac yn agos at ei gilydd, efo tân, efo lle, da ni'n hawsa chwido ar rhywbeth ddigwydd. Mae isio gyda'r gwybodau sy'n gyfrifol i edrych ar hynna, ac hefyd efo'r cambrian, mi ddyla bod ysgolion yn barod beth yna, lle ydy o fyny safon, dwi'n gwybod. Y lle mynd ys blynyddoedd, dwi'n gwybod, dwi'n wedi bod yna ys dipyn y digwyr. Ond dyna beth sy'n ei ddweud, ac o'n i'n gynnig yr argymelliad bod ni'n gwrthod. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn iawn. Ifor? Ie, diolch yn fawr iawn. Peth cyntaf nes i weld ydy, dydy'r cynllun gwreiddiol, dydy'r seit gwreiddiol ddim yn dilluniaru dda iawn, o'r teg. Os nhw'n gallu plannu mwy. Anyway, dwi am gefnogi cynnig Edgar eilio yr argymelliad oherwydd, wel, so un peth neu 2 beth, o'r achos chi'n gallu gweithio nhw, ond mae 6 peth yn erbyn, wel, mae'n dyllau yn y cais, yn does, so felly dwi'n hapus i eilio'r cynnig. Diolch. Diolch yn iawn, Ifor. Louise? Diolch, Cadeirydd. Obviously, this has been a long time coming, this one coming to committee. As my role as a Gwynedd County Councillor, it's within my ward. And I have to say that this scheme is emphatically not a popular application within the local community. The site is already large enough as it is and is very visible from the road. The Community Council are also strongly against the proposal for numerous reasons, most of which are included in the reasons for refusal. It's intrusive in the landscape. This plan would bring the static caravans right up to the road,
which is a traditional dry stone wall on the road, which puts, with additional traffic going up and down, puts those in jeopardy. There's already 2 entrance sites to the site. The new proposed one would be, it's on quite a dangerous bend in the A493, which is a very, very busy road, particularly in the summer. The proposed access is directly opposite an old established dwelling place, which would have an enormous impact on the lives of the people that live there. It won't bring anything to the community, as everything is on site, self-contained shop, swimming pool and pub club building. So, you know, I do appreciate that people want to expand their businesses, but what we all don't like is swathes of static caravans along the coastline. So I'm very happy to support the officer's recommendation to refuse. Diolch yn fawr, Louise. Os yw rhywun arall sy'n siarad? O'n i jyst eisiau cytuno efo popeth sydd wedi cael ei ddeud. Mae'r argymellion yn glir a dwi'n gefnogol iawn ohonyn nhw. Iawn, diolch Tim. Mae Meryl efo llaw i fyny. Jyst un peth, dwi'n gwybod maen nhw'n gwrthod talu British Rail i defnyddio un o'i mynediad hefyd. Gan bod nhw'n gyndyn o dalu iddo fo, so dwi'n gwybod pam bod nhw'n trio neud dros yr info eto. Ie. Iawn, diolch yn fawr. Brian? I didn't have my hand up, but I support the refusal as well. Diolch yn fawr. Os yw rhywun arall sy'n siarad? Neb? Felly, awn ni bleidlais. Mae'n gynnig ag gilydd bod ni'n gwrthod. Pawb sydd o blaid gwrthod, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. Codi gario. Iawn, diolch yn fawr iawn. A dyna'r cynlluniau person. Diolch yn fawr. Awn ni mlaen rwan i cytundebau adran 56, tudalen 84. Sgen rwy'n gwestiwn y fanna? 85. Wedyn, dyn ni'n ymlaen wedyn i dudalen 87. Mewn trafodaeth gyda'r asiant ar ymgeisydd. Yw gwestiwn y fanna? Dudalen 88. Wedyn, dyn ni'n mynd i'r penderfyniadau bwriedig, gwybodaeth, ceisiadau wedi caniatáu. Yw gwestiwn y sylw fanna? Dros y dudalen i dudalen 92 a 93. Neu gyda'r gwybodaeth. Mynd 94, ceisiadau wedi gwrthod. Sy'n rhyw gwestiwn gen rhywun y fanna? Os nad oes, mae gyda ni benderfyniad ar y ddwy apel fan hyn, a dyna ni. Sy'n rhywun sôn beth am neu godi'r beth o'r apeliadau? Os nad oes, dwi'n gweld llaw neb i fyny, dyna ni. Dyna'r wyllgor cynllunio hwn drosodd. Diolch yn fawr iawn i chi. Cyn i chi orffan y cyfarfod gyda'r mae gennym ni weithgor yn dilyn, gai awgrymu bod ni'n catoriad am ryw 10 munud. Mae'r link gwahanol i'r gweithgor. Rhaid sy'n rheithiol i chi fod yn ymwneud hynna. Felly byddai chi ddefnyddio'r link ar y gweithgor. Iawn. Os ni'n cyfarfod rhyw 20 munud i hanner, os yna'n iawn. Diolch yn fawr. Iwan, di Rob yna? Mi fe rai gael sicrhau bod o'n Fysa Rob yn oed y gwahoddiad i'n e-bost cyngor Conwy mi plîs. Diolch yn fawr. Iawn, diolch i chi. Oes,